Oh, to the free, oh, to the free, yeah. Salut les presque déconfinés, salut les enfants. C'est moi, Patrick. Oui, vous m'avez pas reconnu. Hey, demain je vais faire sensation dans la rue avec mon masque cousu par Claire Roux, ma copine de Zébrette Création. Magnifique, j'adore. Alors, on va finir en beauté avec un bruitage somptueux, fabuleux, magnifique, merveilleux. Le feu d'artifice. Ouais, super, ouais. Ouais, profitez-en parce que peut-être cet été, il n'y en aura pas beaucoup. Avant de vous envoyer toutes les fusées, je voudrais vous remercier d'avoir liké mes vidéos. J'espère que ça vous a un peu diverti. En tout cas, moi, j'ai pris grand plaisir à les faire. Je vais en tirer un spectacle que je vais jouer chez Tonton G au Café-Théâtre 7e Vague à la Seine-sur-Mer. Voilà. Est-ce que vous êtes prêts pour le feu d'artifice? Ouais. Attention. Où est-ce que j'ai mis mes allumettes? Ah, elles sont là. Ça va partir. Je suis là. Ah, ça va partir. Ah, ça va. Ah, ça a pas pété. Pas pété. Pardon, excusez-moi, c'est bon. Le feu d'artifice, c'est parti. Oh, c'est parti. C'est merveilleux. Wow, merveilleux. Salut. Prenez soin de vous. Et prenez soin de l'enfant qui est en vous. À 20 h, on continue à applaudir le personnel soignant. Oh, la belle bleue. Voilà, je vous embrasse, je vous aime. À bientôt sur la scène. Waouh, je vais rester un petit peu, c'est tellement beau. Le bouquet final. Grasta, pum pam.